Bêjte ah eve ez malê te me, ew ê te zekat û heqê Xwedê Teala ji nav de neînaye de. Ca însan bo çi dê xwe tûşî wê ezabê ket, hêşta dinyayê de mirov vî heqî ji nav malê xwe naînte de. Piştî hingê mesarîfê zekatê bo kê ne? Gelê xişk û bira kafî nîne tu zekatê ji malê xwe bînîye der. Wekî tiştekî ye tu dibêjî wella eve min ji malê xwe îna der ji wê rê ve çi lê pêt bila we lê pêt ne. Xwedê Teala wisa ji te qebîl naket. Divê tu ji malê xwe bîniye der û bideye wî ew ê misteheq, ew ê Xwedê Teala gotî divê tu bideye wî. Yanî gelek cara dibê wela filan kes êtîm e. Îhtîmal e êtîm bît bes ne mane wê hekê êtîm bît Xwedê Teala negotiye êkî ji wan e ew ê tu zekata xwe bideye êtîm e. Îhtîmal e ewî êtîmî hin mal hebîtin yê dewlemend bît zekat pê neçîtin. Ew zekatê tu vê tu ji malê xwe bîn te der. Wê gavkê welî yê wî kakî yê tu vê zekatê ji wî malî bîn te der. Û zekata mala wî malê wî eytîmî bidete. An gelek cara li bîrêt min hema tu malêt me de da heta zekatil fitr meselen da kom bin êk da dete yê dî. Me tu tu mes divê tu bizanî tu dê deyekî. Xwedî Teala gotiye te bi deyekî neka te divê tu bi deyekî. Divê tu sehkê ka Rebbil Alemîn bêjte te bi dekê tu bi deyê wî. Ji ber hindê Xwedê Teala di nessekê û di ayeteka Quranê de ya bo me beyan kirî ka kî ne misteheqî Vê zekatê wekî Xwedê Teala dibêjî إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. خدي تعالى بيجي البوفان هش صنفايا زكاة بيت بهتدان للفقراء والمساكين. فەقیر و مسکین نێزیکی یەکن فەقیر ئان مسکین تەبعەن دوو ئەوێ دێن بۆ هەین المهم فەقیر ئەوە بلا ئەم بێژین ئەوێ چ نەبی مسکین ئەوەیە هەی بەس تێراخۆ نینە یعنی مەسەلەن ئینکەمێوی تێراوی ناکەتن کو پێ بژیتن ئینکەمێکی هەی بەس ئەو ئینکەم تێراوی نینە پێ بژیتن. فەقیر ئەوە چ ئینکەم نینن مەسەلەن احتیمالە چ پارە نینن چ دەخل و مەصدەر نینە بووی بهێتن. العاملین علیها کینە؟ طبعا تو وقتی پیغمبری علیه الصلاة والسلام چونکو دولت اسلامی هبو حکومت اسلامی هبو بیت المال هبو نه وصاب هر یکی اندیویدو هر یکی کیف خوا زکات خات اینا در و داخل کی. همیا چلت کرد؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم خلق دوره کرن شول سر زکاتت کرد دا چند زکات کم کن و این نوی بیت المال. مثلا یوی گندی دا اینن که چند زکاته چند فقیر وان هنه دا دن فقیرت وان اویت مایت اینا بیت المال ات اینا خزینه دولت وکینی که وزارت المالیه یا هیو دا این مالیت دولت الویری ویجا دا دن فقیر جاره. نه هر کی کیف خوا اختیار کرد کتاب دنه که ویجاش بر هنده العاملین علیها او مروفن اوید سروی مؤسسه شول کن وی پاره کند کن وی پاره دن مستحقی و محتاجی. اه او العاملین علیها هنی که گلک مؤسسات الخیریه هی او مؤسسات الخیریه وی شولی راد بن او شین اوان مروفا مروفشید بیشتی العاملین علیها وقف كده البيشت والعاملين عليها يدي والمؤلفة قلوبهم. المؤلفة قلوبهم كنا او ان اوشني بسلمان بن. وقتی پیغمبری دا صلی الله علیه و سلم هندک مروف هبون مزنت عشیرت خوابون هندک مروف بون ابناو دنگ بون رب پیغمبری صلی الله علیه و سلم ادویا اوان مروفا دلیوان بکریت و نزیک کتن پتتر بو بسلمانت یشوی مال زکات تشت دانه پارت دانه اشوی مالیت تشت دانه ولی تکر نزیکی بسلمانت یبن. یعنی وکی که اوشنی بسلمان بیتن وکی امن ولاتا که هو صدا مروف اشوی مالی بدته دی ولی کت پترتر یعنی شعور بکت براینی و اخوته و اگر بیت بسلمان نامی محتر او همی برایت وینه و دهاری کاریاوی کن افتشته دی ولی کت کب قوتر خود وی دینی دا را گریتن و بزانیتن کو او بسلمان همی دهاری کار بن بوی. اون اوید بجنی المؤلفة قلوب و فی الرقاب هنگی عبد هبون بوین باره زکاتی او عبد آزاد کرن هر حوصا آن هندک اوید بیان خو آزاد بکن اشمال زکاتت این نادر و دانه. والغارمین اوید کویتت بن دینادا او دینی گلک دید بشمان سینا مهمیا خانیت کرین و دین سرمه و ام حیوانه او نه دینه او تو حیوانه دی اتفاق تیاهیت ما بیناته و کاکی دایه. Te yê gotiye heyvane ez dê hindê dem û tu yê dey mane wê ew deyn yê pirê veçît ew te çi mişkîlet hindê de nîne. Bes heke ez bihêmiş êkî 10,000 dolareka wergirim piştîngê min pê çênebît ez van 10,000a bidemê. Ew rizqê bo min têt ez hindiyê tême ez neşêm deynê wî mirovî bidemê. Salekî bi ser veçû, du sal bi ser veçûn, hindê ez ê tême min çi rêk nînin wê gavkê heqê heyş wê malê zekatê bi deynê wî mirovî da ewî deynê serxwe eda biketin. Yani bu haceteka zaruri evi insani ew parêt deyn kirîn piştîngê pê çênebûyet bêne el-garimin. Ew êkî şwana ew ê zekat pê çin ku zekatê ibdenê ku wî deynî serxwe raketin. Her wesa Xudê Teala piştî wan bêştê we fi riqab el-gharimîne piştîngê çi we fi sebilillah. Fi sebilillah tefsîl hindeka gotî bes mucahidin. Nike yani her tiştekê riya Xudê Teala bî. Her tiştekê xizmeta am bisilmana da bikin etkevî tetwî îtayî da ku fi sebilillah. Her tiştekî am xizmeta bisilmana da bikin etkevî tet îtarê hindê da fi sebilillah. Alimeke yê te erdekî xizmetê ket wî ilmî wê da'wê wî dînî belavet ketin. Eve fi sebilillah. Nevekî cihadê ye ew jî. Welatekî wekî verê ewqaf nînin bo te mizgefta û tişta ava bikin tu mizgeftê û tiştê bixwe ev fi sebilillah e. Medresekê li erdekê hosa ava bikey fi sebilillah e. Muxberekê bo xelvêrê çêkey fi ev tişte hemî dikevne wî îtarî de çi te çi muessesat nînin welatekê bisilman da nînî ku tu bişê wî tiştî bikey ji ber hindê îtar fi sebilillah tiştekî gelekî amme علماء gelek tiştê xistiyet bin hindê da ku dibêjinê fi sebilillah و ابن السبيل طبعا هنگی وکی نیکه credit card و Visa card و ev tişte nebûn heke êk dîr ketiba ji bajêrê xwe ji welatê xwe çi bo bo ticaret yan bo her tiştek bila çendê dewlemend bî çi ku yê dîrî malê xwe ye heke wî welatî feqîr bû an parêt wî jê hatine diz an kaçilê hat ew tiştêt lepa da nema wê gavkê zekat pî mirovî çi çi ku yê dîreş malê xwe ew zekat tu şey bide heta digihî te mala xwe û malê xwe çêt wê gavkê ew jî heqê malê xwe eda biket bes ew çi ku yê misafiret wî haletî da û yê ji malê xwe dîre û yê ketiye tengaviyê da zekat pêçît ev sinfe ziyetir kesekê dîtir nîne tu zekatê bideye ev sinfe ne. Ji ber hindê heko tu êkî dikeye wekîl jî mesela wallah ez dê virekeme Kurdistanê filan kes mirovê min ê li wêrê ez dê deme vê ew manê min şûle pê ye min ê ne te şûlê pê hey. Zekat wisa ser te nare mir çiku taeteke û îbadeteke tivê tu bizanî tu çawa dikey. Ne hema ez dê hema ji guhê xwe vekem û ji milê xwe vekem milê yekê dî vekem ne tivêt ev zanim yê dîtir fi'len ew zanîn heye û dê zanî çawa detin an ne. Eger ne ez her hêşayê mes'ûlim ji wê zekatê. Ber hindê tivêt insan gelek gelekê hişyar bîtin ne kafiye tu bidey tivêt tu bizanî jî tu yê deyekê û ew mirov ka fi'len ana ke ez wekîlekî bo xwe bigrim mij min baba ev zekata min bide ev mirova divêt ev zanim ewî ew şerezayî heye an ne. Tîmal ev ji bê wallah filan kesin yasê me ye feqîr e dî yallah kada bideynê yê dî wallahî mihtacî siyarê ye siyarê da bideynê yê dî Musa nabîtin tivêt fi'len tu sehkê ew mirov ilm pê heye zanî tu bidetekê an ne. Da ser mirovî rabîtin. Vêca ji ber hindê ev sinfene ew ê zekat pêçîtin ku mirov bidetê. Li gel hindê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bîra me înîtin. Teşcî'a me diketin ku em van zekata ne bes zekat heta sadaqata em bikeyn berdewam çünkü xêreka geleka mezin e û xêreka geleka ezîm e. Ji ber hindê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjte me ما منكم من أحد إلا سيكلمه الله ليس بينه وبينه ترجمان. فلينظر فينظر أيمنه فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم. فينظر أشأمه أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم. فينظر بين يديه فلا يرى إلا النار. تلقاء وجهه فاتقوا النار ولو بشق تمرة. أبا إمام مسلم وبخاري رواية في حديث كان. بيجي روجك دي هيت ام هميده چين برانبري خود تعالى چه ترجمه جيت ما بين ما ورب العالمين يعني نكاتب چه ازمان تاخوي خود تعالى دي بي ازمان الجنة تاخوي دي سحكي رخي راسته بس كريارت خو عمل خو دي بيني سحكي رخي چپه بس كريارت خو عمل خو دي بخبيني سحكي برانبري خو دي آگیره جهنمی بینی. Ja Peyğamberê sallallahu aleyhi ve sellem çi gotî? Fettaqun nar welew bi şiqqi temre. Ka te çi pê çêdibî? Xwe ji wî agirî biparêze. Xwe ji wî agirî bikire. Xwe ji wî agirî bikire û sedeqa bide, zekatê bide, xêra bo xwe.